La civilisation vient d'Afrique et particulièrement de Nubie. Et des femmes de surcroît. Tu ne me crois pas? Les Candace, ça te stimule les méninges ou pas, fils d'égyptologue? Macho. Ils ont préféré minimiser cette période héroïque de l'histoire et axer leurs recherches sur l'Égypte des pharaons blancs. De parfaits racistes misogynes ces historiens des époques napoléoniennes et coloniales. Par les temps qui courent, les féministes les brûleraient tout nus et vivants, ces grands connards. Et je ferais volontiers partie du peloton d'exécution.